Ond dau dîm sydd angen buddigoliaeth sy'n cwrdd fan hyn. Heno. Oedd hi'n dda, Jake Morris, a draws y cwrt yn chwipio honna, a mae'n gwyro i'r gol. 2 funud sydd ddim mynd. Gol yw roed i hun. Lloyd. Dechreuad arbennig i y Met fyna. Ni'n gweld y bêl yn cael ei chrymanu mewn. Rhaid i'r amddiffynwr medru torri'r croesiad allan, ond wrth yn wneud hynny, a gwirio syth mewn i'r gol. A'r golwr y methu addasu drad fyna i methu'r bêl mynd i'w rhwyd. O, mae'n hyn lle i Lloyd, ond gwych gan Jake Morris. Abadaki eto pwyso, ond hwnna'n gyffyrddiad pwysig dros ben. Dyn nhw dal ddim di clyrio'n llwyr. A'r ergyd o bell, Aaron Edwards yn credu yn mentro, ond fan'na ar ochr y cwrt Cosby. Wel, ni'n gweld fe'n wedi sgorio digon o goliau, a ar hanner foli jyst methu cael y teg at y targed. Nawr de, Malone am bas. Mae'n hyfryd, Mendes i'r Bala. Pawb yn troi teg at y dyfarnwr. Ie, ti'n teimlo os mae gol yn mynd i dod i'r Bala, lawr y dde fan hyn mae'r chwarae. Croesiad yn dod mewn, law lan. Ti'n gwybod, mae hwn yn edrych fel bod e wedi lawio. Ti'n meddwl sef VAR? Fi'n credu, tasen nhw yn gwylio, bydden ni'n syni dim sy'n nhw'n rhoi hwnna. Dyn nhw ddim yn mynd i, jyst rhag ond bod chi'n disgwyl. Abadaki mewn i'r canol, cyfle arall i'r Bala. Abadaki! Nawr mae'n gol, yn torri'n glir, yn cymryd i amser, a gosod y bêl yn berffaith. Heibio'i Alex Lang. Maen nhw wedi bod yn curo ar y drws a nawr maen nhw wedi taro, mae'n gyfartal. Y ffordd mae'n cymeryd y gol yma, ti'n gweud yn beth i golwr, dylen nhw ddim falle cael eu curo o'r postyn gyntaf yna, ond mae hwn reit yn cornel top y rwyd, arbennig gan Abadaki. Bala'n ceisio taro ar ddechrau'r ail hanner a maen nhw wedi talo. Pete sy'n troi. Wel, fydd y Met yn siomedig iawn gyda'r amddiffyn fan hyn. Ti'n bod y bêl jyst yn dod mewn, tuag at y postyn pellaf yna. Bod neb yn, fel sy'n nhw'n ymateb i'r bêl fyna, ond am Pete, a i fod yn teg iddo fe. Cael ei drod blaen at y bêl, mewn i corner o rwyd. Wel, maen nhw bant unwaith eto, drychwch arno nhw'n mynd. Yn bygwth ar ddechrau'r ail hanner, mae'n ddol! A 2-1, Malkin sy'n ei chalu, yn yr rhediad na gan Eddie Clark unwaith eto. Mae Clark di dechrau'r ail hanner ar dan, y Bala ar dan. Mae'r ddwy di droi'n dair am ddechrau'r ail hanner. Wel, am ddechrau fan hyn. Ddim o beth mae Colin Caton wedi gweud hanner amser, ond beth bynnag mae wedi gweud, mae wedi gweithio. Gol cyntaf tymor i Malkin. Roscrow i Met. Ni fod yn dawel heno, Adam Roscrow. Un gol tymor yma, dde bron cael ei ail, mae dal yno. Nawr mae'n gol, Jake Morris i Met Caerdydd. Ail o'r tymor i'r gŵr ifanc. Ail y Met heno am gêm sydd yn i fan hyn. O'n i'n disgwyl Met i'n mynd amdani, a mae'n neud y mor dda wrth i fe ddilyn mewn fan hyn, jyst i canolbwyntio ar cael cyffyrddiad dda ar y bêl, a mewn i gornel o rwyd. Gêm a hanner ffordd drwy'r ail hanner. Llai na hynny hyd yn oed, gymaint o amser i fynd yn hon. Rhys ar bas, Elliot Evans. O, mae'n llwyddo i reoli rywsut. Mae'n glanio'n garedig i Vincent. Mae rai bod yna gant sefyll fan hyn. O, maen nhw'n chwarae ymlaen. Vincent o gwmpas y gol geidwad. Dim can sefyll ar ei hanner canfed ymddangosiad. Mae Vincent di taro i'r Met, a mae Met wedi taro nôl, mae'n 2-1. Cyffyrddiad arbennig gyda'i drod dde, a wedyn mor pwyllog, jyst i gweld y golwr yn dod allan, camu o gwmpas y golwr, a mewn i'r rwyd. 4 gêm gyfartal yn olynol i'r Bala, yw hynny ar fi'n troi'n 5. Mae digon o amser i newid hynny. Kieran Lloyd o bellter, Lang yn gweld hi'n dod, ac yn gwneud digon, ond mae Lloyd yn dechrau bygwth. Roedd yn hawdd i fe fynd trwyddo fyna i cael yr ergyd bant. Be ddaw fan hyn? Mendes. Y Bala, mae'n gyfle! Tar o'r postyn! Y flic bach! Pêl clefer mewn fan hyn, a am peniad mor clefer gan, fi'n credu, White o dde. White dros White.